Korkan Tialong Kongres Lembang Atum Bang Pharo Ketom Rap Hokep Sose Atum Ame Thanga Parti Pen COC BJP Asong Along Kacepa Okdun Lason si Thanga Ceklo Nipai Ingkoi Rap Hoarni Lakha Krepli Korkan TMAC Constituency Along Tame Kongres Asok Abui Kang Raipon Pini Korkan T Constituency Along Kongres Lembarim Komor Signal Pen Jalin Ponsi Rensing Teron Pen Danglok Kongres Lembang Atum Bang Pharo Ketom Rap Hokep Sose Abang Pubang Piatum Korkan T Mondol Kongres Committee Asaihem Office Along Anpale Damsi Resignation Alo Cipi Damlo Laso Apit Dipu Iskar Bianglong BJP Asaihem Office Along Anpale Damsi Rensing Teron Pen Jenglok Bang Pharo Ketom Rap Hokep Sose Kongres Lembang Pubang Piatum BJP Asong Along Cepa Okdunlo Rensing Teron Pen Jenglok Kongres Along Klembang Atum Bang Pharo Ketom Rap Hokep Sose Abang Pubang Piapan Iskar Bianglong BJP Amai Pu Roland Kiling CEM Dr. Tuliram Ronghang Lapen Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso Atum Pensi Deng Ponlo Rensing Teron Pen Kepacini Ponki Korkan T Constituency Along Kongres Aparti Nang ke Japon Asong Japo Apan Ning Kacethe Athaya Videtlo Laso Ajok si Kongres Asong Pen COC BJP Asong Along Cepa Okdun Nang Koklo Komor Signal Kongres Maipu Barim Pen Kethan Kepacini Ponki Korkan T Along Kongres Lembari Matum An Thanga Ceklo Ni Pai Kre Isi Arnisi Nelitum BJP Asong Along Cepa Okdun Det Pen Rensing Teron Atum Tami Nelipan Nang Pacini Ateng Pen Korkan T Mondol Kongres Lapen PCC Kongres Lembang Atum Bang Pharo Ketom Rap Hokep Sose Atum Kongres Pen COC BJP Asong Along Cepa Okdun Lopusi Nang Than Pacini Dun News X Report Northeast Digital Focus Kongres Asaihem Nilitum Bang Nakok Mane Nilitum Bang ke Alang Ditum Kongres Pana Ning Cithe Pindo Nilitum la 11 तारीख ni March Depen ke Alang Ditum Bang si Mondol Punon PCC level puno alang litumbang ang cehang si nilitum sinar sango bula nang litum kidun tang de lopo si nilitum ta nang dun pu komasi alang litum nilipan bunjui lopo komasi alang litum ta la bang Pharo thom rapo ke pamunit bang ke pini ako da Kongres resignation letter bang alang litum Kongres office pen resignation ci people ang BJP long ako nili pamars people. Mentu lo pamars yi kan. Pini malo. Ang te resignation na letter bang ke nang deng dun igloma ma pikang iglong loma. Alang litum office aveda jo office inutawe pusitame nili tumang alo tikang bupo. Resignation letter bang. Ang te pini BJP long chip op dun thuye bang kan dri ha. Nili tum 350. Ji polo. Sitame non bangke Kongres pa aning cithe bang we pinloyo la supose Kongres arik bui bangke kang railo korkan tiga tano acili ta ka vedet tu po ako non no tarik 29 ta ako March tui Khodai lo la ke la ta dipulo ante kor do ako non nilitum la si matha thulo jo la pini 25 ani hodak pa join dalo pute Sar Tuliram Ronghang Himonto Biswa Sharma akah tum ke claim ke dam ke mission pen masih pini la 300 ne HPLC Kongres pen pusitame alang litum sitame ako nang dun tulo nilitum ining chithe seroi pen Sar Tuliram Ronghang pan ning chithe pik pen dak Kongres BJP lo ke claim pen Sar Raju Tiso Pata ning chithe pik apen district president kiling sango mata ning chithe pik lo lapen MLA Dorsing Rohang pasitame ning chithe pik pese nilitum BJP nilitum dum dat pen pisitame ako Kongres pasitame kirang tu lantul ni tum dak donong Korkan si pen na homlang ko alam theban loje kedam tang sisteme la alang li signal kan khana ja ko ex president lo alang li maset men thi ni tum Kongres asong japo na japon mission mang pode la sini tum non mathalo kereng unji aba saibang cilangan lo aweden lo rasona lang lipen tingki lo je than lo
Kaya nangya parsai tungi tunang. Kita bom sorkar, mijitian long. Kam cerat itu dunten, ang sejakong orang pilih itu. Asal kesung ben yogi kesini itu. Tinggal cing saya sih. Asal ini dah mundur kongres along, oke selong lah. Resignation lah halu, nampak jadi tangkirang. Kirang ke tutel ke, bang Harun sosial muluk.